Hello, bayapsong hai hai lamsugo ani YouTube channel o. Hinkhe kaisa bukhukjwk belai kheno jolijakha comment hamya khaijagwi. Bo comment hamya khaijakmani hinkhe bo ri bara short short kano hinkhe tai phunugwi nai video khaio. Mohai hinwi nai comment hamya khaijagwi jolijakha, hinkhe jolijagwi bo comment reply rwkha. Je comment hamya khainai rokno thurukjwk hai khe da burkha kanwi nai tongnai hinwi. Koloma somoyo ba ri bara no kanwi tongnai, ri short short no kanwi tongnai hinwi nai nobar rok chana nango. Bo saka, bo comment reply rwkha, je comment hamya khainai rokno. Belai no jolijakha bo, ri bara kanmano twi a borok rok kok samani, bo Muslim bwrwi hai khe da burkha kanwi nai tongnai, thuklubwi. Hinkhe koloma season o ba thanda khe chai tongna nango, ri bara kanwi no hinwi nai bo bukhukjwk bo comment reply rwkha. Hinkhe norok video nai naidi, bukhukjwk bo tamo tamo hinwi nai comment reply rwkha, norok khwnai manai. Hinkhe jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khainadi, like, comment tai share khaidi, video chajakha hinkhe, hinkhe bisi lerikya oi phaidi video nailaigena. Norok je naislejaklaio, e ri chumkha hwnkha hinkhe ang tini bo e ri chumwi no phaikha tei bisi norok bwskango. Mo tamo hino, mo chumkha hinkhe le tamo ba goromni somoi ba. Chwng khe tamo kolomnani rwngya da tamo? Chwng khe aswk khe osino Musulman rok hai khe burka thubui mang tongnai. Chwng khe tamo kolomnani rwngya da? Chwng khe nok rok hai khe tongnani muchungya diba? Hai gorom si nang hinkhe ba chwng ba kolomwi si tong hinkhe ba tungphlai si thwina nai hinkhe ba hai khe phan ma tongnai bwle hai diba? Norok le mo ri chumma bai le tamo wngkha ba? Jotoni o amtwi hai tongo, jotono sai mano hai diba? Norok khe tangwi amtwi hai khe hai rai hai khe ri chumo hai ri chumo hai salai ba jotono sai mano amtwi hai bisingo bahai jai tamo jotono sai mano. Norok khe tamno aswk jealous ni nang dong na, nani naislijak kono phan saimanya. Chwng khe tai bahai khe tong sinai hino tamo? Chwng khe sapung no thukulwi tong manai ha. Chwng khe sapung no thukulwi tong manai. Chwng khe tamo hai khe rok tongna muchungya diba norok hai khe, norok chwla rok hai khe. Phiya ba bwrwi rok kono phano hiya do, tamni hinkhe bwrwi ni feeling bwrwi sai mano. Bwrwi rok bo bwrwi ni khobor sai mano ta chwla rok samtwi hai. Are norok ni nojor se hamya hinkhe ba norok buino hamya khe nuknai bwla hai diba. Ri amtwi hai khe chumma bai kono hamya wngwi thaya hai se. Mo ba chumnai ta tamo wngkha ba ang le kono phano se nukya bwle tamo. Kono phano, kono phano buji maya ang le. Mo ri chumma bai se duniya kok khna kha. Kono sana kwrwi khe hai se. Gorom ni somoi ba, tongphai mani somoi ba, jotono khula mila khe tongna muchung hai diba. Ha? Norok tamo sanai hino tei tamo sanai chwla rok kisa mokol no nojor, eko uansukma nojor rok kisa sitra nojor rok mani kisa kaham khaidi hai se. Buino norok omtwi hai khe ako hamya khe mangsi nugo hinkhe norok bokhorogo hamya mangsi uansuk hinkhe hamya khe nuknai ta kisa kaham phano uansukdi ta. Chini feeling no buji norok tang hai wngba akol kwrwi rok. Gonde nazar je bujinai rok to kun phan sayo, je bujiya rok haino patrang patrang ako khabrumnai rok thepranai rok simi amtwi hai kok sao ta. Akol kwrwi rok no wasan thapra mang rwna muchung chwngno bekhe tai tongno ba chwng kolom ya di ba chwng mon bang hai khe tong ta. Musuk bwchwlwi rok sithaya rok koi bar jani sanai borok no khwrwng chanai rok. Hinkhe bayapsong norok khwnai mankha na bukhukjwk comment reply rwmani. Hinkhe norok le bahai wngjakha kisa comment khainai sadi bo comment reply rwmani, je comment hamya khainai rokno comment reply rwmani. Hinkhe norok bahai wngjakha kisa comment khainai sadi. Hinkhe tini bagwi aswk wngsinai video, hinkhe next video tisa malai phinai. Hinkhe jara subscribe khaijak hinkhe subscribe khainadi, like, comment tai share khai thani.